Sukatin mo yung ano, yung tamang ano lang, bite size. Gamitin mo ito. Dako yan. Dako yun, oh. Bawasan mo. Sa gilid lang yan, sa gilid. Wait lang. Magubatan. Bigat. Yan. Ayan, tama na yan. Pasok. Nilbanubong. Yan, okay na yan. Sukat. Sukatin mo. Sobra. Konti lang. Bawasan mo, konti lang. Yan, okay. Ini viral ini. Inahandle siya. Okay yun. Sukat ulit. Tama na? Na. Mahaba to ah. Bawasan, magmaba. Okay na yan.